Salamatsika jiaby tonga soa eto amin'ny chaîne YouTube, TikTok Gasy Kamanja. Azadino miabonné, j'aime, commentaire, like, subscribe. YouTube, TikTok Gasy Kamanja. Misaotra tompoko. Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy tongagny Satria foko tsy mitempo koa tsy anao io Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy tongagny Satria foko tsy mitempo koa tsy anao io Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy tongagny Satria foko tsy mitempo koa tsy anao io Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy tongagny Satria foko tsy mitempo koa tsy anao io Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy tongagny Satria foko tsy mitempo koa tsy anao io Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy tongagny Satria foko tsy mitempo koa tsy anao io Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy tongagny Satria foko tsy mitempo koa tsy anao io Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy tongagny Satria foko tsy mitempo koa tsy anao io Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy tongagny Satria foko tsy mitempo koa tsy anao io Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy tongagny Satria foko tsy mitempo koa tsy anao io Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy Arakarek satria marigny efa tsy teso Manananao ankilako za miramiravaka bijo Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa Akezanao io Kiana de lavity za tsy maintsy
arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitempoka tsy anao arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitempoka tsy anao arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitempoka tsy anao arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitempoka tsy anao arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitempoka tsy anao managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitempoka tsy anao arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitempoka tsy anao arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitempoka tsy anao arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitempoka tsy anao arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitempoka tsy anao arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso managna ankila koza merameravaka aby na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io kianao de lavity za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitempoka tsy anao arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso
Mananganao ankila koza miramirava capisci. Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io. Kiana de lavitra za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitemiko atsy anao io. Arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso. Mananganao ankila koza miramirava capisci. Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io. Kiana de lavitra za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitemiko atsy anao io. Arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso. Mananganao ankila koza miramirava capisci. Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io. Kiana de lavitra za tsy maintsy. Arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso. Mananganao ankila koza miramirava capisci. Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io. Kiana de lavitra za tsy maintsy. Arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso. Mananganao ankila koza miramirava capisci. Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io. Kiana de lavitra za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitemiko atsy anao io. Arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso. Mananganao ankila koza miramirava capisci. Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io. Kiana de lavitra za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitemiko atsy anao io. Arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso. Mananganao ankila koza miramirava capisci. Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io. Kiana de lavitra za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitemiko atsy anao io. Arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso. Mananganao ankila koza miramirava capisci. Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io. Kiana de lavitra za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitemiko atsy anao io. Arakaraiky satria tia marigny efa tsy teso. Mananganao ankila koza miramirava capisci. Na ialanao vetivety tsisy raha mety koa akezanao io. Kiana de lavitra za tsy maintsy tongagny satria fokotsy mitemiko atsy anao io.